Daily use English Sentences. صبر ڪر، مون کي ڪم ڪرڻ ڏي. صبر ڪر، مون کي ڪم ڪرڻ ڏي. Have patience, let me do work. Have patience, let me do work. مون کي خبر نه هئي. مون کي خبر نه هئي. I didn't know. I didn't know. Didn't هڪ شارٽ فارم آهي did not جو، يعني توهان هيئن به ٽرانسليشن ڪري سگهو ٿا، I did not know. I did not know. Didn't short form آهي did not جو. الله کان ڊڄو. الله کان ڊڄو. Fear Allah. Fear Allah. مون سان نفرت نه ڪر. مون سان نفرت نه ڪر. Don't hate me. Don't hate me. اشارو نه ڪريو. اشارو نه ڪريو. Don't gesture. Don't gesture. توهان وٽ منهنجو ڪجهه آهي. توهان وٽ منهنجو ڪجهه آهي. You have something of mine. You have something of mine. مهرباني ڪري اٽو ڇاڻيو. مهرباني ڪري اٽو ڇاڻيو. Please sift the flour. Please sift the flour. ڇا کيڏڻو آهي؟ ڇا کيڏڻو آهي؟ What to play. What to play. توهان ڪنهن سان ملڻ چاهيو ٿا؟ توهان ڪنهن سان ملڻ چاهيو ٿا؟ Whom do you want to meet? Whom do you want to meet? توهان ڪنهن کي اطلاع ڏيڻ چاهيو ٿا؟ توهان ڪنهن کي اطلاع ڏيڻ چاهيو ٿا؟ Whom do you want to inform? Whom do you want to inform?